NITIN ISUA NEN Ngaihna zong te chibai vek ule nithar boruak nuam takle hun chazok lalpan min pele in dam takin min kai thaule ta lalpa chu fakin omro se pathian thu thiang hlim ilo ngai thang u Johanna bung thum chang som paruk le som pasari pathian in khovel amangai ema chuti chuan afapamal nei chun ape a ama chutu po aringa piang an boral lava chatwa nanun na an nei zok nan khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovela atir lo khovel ama awanga andam theina turin atir ani zoke ole tukina chuan Hmangaihna ti lan na ber chu in pek na ani ti kan ngai thla hodon ani pathian po in khovel a Hmangai man chu afapa apek hi ani mishing tak po hian han ngai to chin ma ila Hmangaihna dik tak te na ber chu Hmangai te ta na in pek zo vek na hi ani nulale tlangwal in Hmangaihna te na tak tak po hi in pek na tho hi ani a Peter po hian lal iswa Hmangai man chu adam chung zonga arong abol kha ani unaw du tak keini ve hian engtin nge pathian kan Hmangaihna hi kan ti lan ve ta kang le pathian le khovel in zom na chu Hmangaihna thil pek ani a kan pathian hian thin ur na pumpel turemo adan laka mishing te min thup moi dan tur kong siam turin afapa aron tir ngot anilawa min Hmangai zia tilang tura ron tir ani zok chu in pek na tak tak chu ani keini po hian pathian kan Hmangai ani ti kan lan tir na tur chu atana in pek na hi ani a piang thar to in ti si atana in pe phal le si lo te hi kan in enfia kan in bi chian angai hle ang keini po hian pathian kan Hmangaihna kan ti lan na ber tur chu atana in pumpek vek hi ani e lalpan ngai thatu zong te ti chakin ompui cheuro se amen